No akana ade zli vreme te anav tuke e vorba le Devleski. E vorba e juvindi kai del tu traio, kai adjis shai sasterel chiro traio, e cho familiakro. E mangav te jav di anda gor, pala soste kerdilo pi kadia buchi. Ai sar vi tume janen, avilo jekh nasualimos chogo pi entrego lumia. Kai kado nasualimos, muro phral ai muri phei, andia jekh baro problema andi entrego lumia. Ai o mai baro problema kai andia sas phanda di le thema, respisaili e kumpania jekh avrestar. Kado nasualimos respisardias le shaven katar o dad. Kado nasualimos respisardias familii, kumpeni. Ai kado nasualimos kerdias te na mai chidas ame andel khangria, ai te na mai avas ande jekh than. Numare zli vremia ande kodola djesa te garadias saur ande amare khera, ai te rodas katar o Del, te rodas katar e presencia le Devleski. Ai ande kodia vremia, muro phral ai muri phei, sar mai bistoi besavas ande presencia le Devleski, avili mange jekh vorba tradini anda cheri. Ai dian tu nchara, muro phral ai muri phei. Kodia vorba pagudia muro traio. Pagudia muro relaciona le Devlesa. Pagudia muro rudjimos. Ai e vorba kai mangav te phenav tuke si anda capitolo 23, versículo 18, anda Jeremías, phenel e vorba le Devleski kadia: Phenge, kon sas ando thano garado le Devlesko, asundia lesko glaso, ai dikhleas, ai thodia kan so phenela leske o Del. Phral ai pheo, kana asundem kadia vorba, aspadia muro ilo, aspadia muro traio, ai astardem te pushav: So si, Devla, kado divano? Savo si kodo thano garado? Ai kerdia ma o Sunto Duho le Devlesko te da po gor ke o servitori le Devlesko, o sluga le Devlesko, trubul te avel les jekh than garado le Devlesa. Kana astardem te kerav kadia buchi, te rodav kodo than garado, vi muro rudjimos pagudia angla e presencia le Devleski. Vi muro luvudimos, aver luvudimos sas ande muro traio. Ai kado vers, o 21-to, tu kai asunes ma, muro phral, muri phei, el pervo djesa le verseske, le shoneske, avilo kado nasualimos, ai aspadia muro traio, ai tumara boriako. Numa ande kodola djesa, phendia mange o Sunto Duho: Ustiau mure shaven pe dopa seriat, ai phen te rudjin pe. Ke o mai baro ejemplo kai shai avela tumen ande tumaro traio, si ke me ustiavas pe dopa seriat, ai javastar ando thano garado, ai rodavas katar muro Dad. Asun so phenav tuke, phral ai pheo. Sa kodia vremia kai astardem te rudjiv le phralenca, le pheianca, kado nasualimos Azbadiav mugo traio. Numa ande kodo rudžimos kai keravas, avili presencia le Devleski. Avilo Kristo, šav le Devlesko. Ai kerdea kado nasvalimos te avel mange musoro. Eskepisardea ma anda i amartia. Eskepisardea ma anda nasulimos. Ai adžes, mugo phrale, mugi phei, tu kai asunes ma, vi tutar mangel o Del kado bers ek than garado, ek than kai avela tu le Devleske. Ek than kai avela tut te lubudis ai te bariares o anav le Devlesko. Ando kapitulo 8, anda libro Daniel, o versikulo 10, del duma ke o Daniel dea andre ande peski soba, puterdea e feliastra, ai thodea peske jakha po foro le Devlesko, o Jerusalem. Delas čhanga trivaro džes, ai rudžilas pe, ai mangelas pe katar pesko Del. Ai tu te dikhes, phrale ai pheo, mai tele phenel, sar kai kerelas kak data, kerdea o Daniel pale. Adžes tu kai asunes ma, kai aresli tute kadia vorba, e vremia si te vazdes tut, te pominis tut, ai te des po gor, ke ando rudžimos si zor, si putiaria, ke ando rudžimos shai avel tut traio, ando rudžimos shai avel tut sastimos, ando rudžimos shai avel tut kodo than, o garado kai mangel tutar o šav le Devlesko. Adžes kadia vorba kai andem tuke pa i partia le Devleski, mangav katar o Sunto Duho le Devlesko te azbal čo traio, te azbal či cera, te azbal čo problema, te lel či asua, te lel čo čhino, čo nekazo. Amborim hasardian varekas anda či cera pala kado nasvalimos. Amborim kado nasvalimos dukhadia tut. Numa adžes mangav te phenav tuke pa i partia le Kristoski, ke o Del shai tradel kodia zor anda čheri. Kodia zor kai dela tut te žas angle. Rudžimos e relaciona paruel so godi o dusmano phirela te thol la pe či cera, pe čo traio, pe či familia. Ai kothe kai san, phrala ai pheo, usti pe phurende, vazde če vas. Ai amen rudžis ame. Mangav kerav kado rudžimos anglal jakha le Devleske. Mugo Dad kai san ando čeri, lubudiv, Devla, ai bariarav tut, ai preznaiv čo anav, Kristo. Ande kado džes, mugo Dad, mangav, Devla, kako bers te des ame, Devla, kodo than garado, te dikha či faca, te barudel pe, Devla, amaro traio, te sastiol, Devla, amaro traio, te koses amare asua. Kado bers, Devla, mangav tutar te dikhes pe če šave, te dikhes pe če šeja, te dikhes, mugo Del, pe lengi familii. Devla, mangav čo vas pe svako them, pe svako servitori, pe svako pastor. Zor anda čeri mangav. Zor anda čeri, Devla, pe amaro traio. Kristo, šav Devlesko, naisiv tuke pala kadia vorba. Ai sem tuke pala kadia vreamia, ke dian ma te phenav so si o tsano garado, ai so keres tu ande kodo tsan. Ando nav le Dadesko, le Shavesko, ai o Sunto Duho. Phen mansa: Amen. Muro phral ai muri phen, mekav tu pe kodia vorba. Suntelo Del cho trayo, cha familiako, ai pachav ke de akana angle lean e decisiona te rodes kodo tsan o garado. Amen.